Arui ngathorwui Bible text na Laa kapi kasang, shākha hangmatida chishat, tuizā akha eina thuilaga tharāda mati tāshungda pāngarumsa. Hi mapāngarumranglaga ithum seihā sāsa. Masotmida lei Proho, ringkhalui ngathor, nana ithumli nawui kathara shim hili thanrāmilaga, nali khorumkhavai atam khuikā ngasak khami vang. Vare, nawui kathara tui nganāngarumkhavai, ithumna Bible text hi pāngarumkida leidalei, somilu. Kala arui ngathorwui matuimina ngarānkahai chili nana rāzangmida, nganākhuikida leida khalei ithum wuklung nana rāsāmathāmida, theishing kakhui kala phaptā kashap pangshapli sangmilu da narikhawui ming singda kapona, naming china rimeikapranu. Amen. Psalms 148, verses 1 to 14 hi pāngarumsa. Proholi solu, kazingla Proholi solu, atungshongla ali solu, kazingrao saikora ali solu, awui mi hupta solu, zimikla kachāngla solu, kahora sirā saikorala solu, chuimeikap kaza kazingramla solu, kazingwui tungli khalei tarala solu. Athum saikora Proho mingli soranu, ana kakaso athishurda athum sākakhuina. Ana sākahaibing chi mashimānlākmara, athumwui leiret sāmikahai chili makānshokpaimara. Okathuila Proholi solu, ngayi sāyur kathukala, meila, theila, horamla, kala phamla, siphan zingrotla, awui kahāng nganāranu. Phungrei phungrā hupta, atheirong yur, thingyur kachiva, sāyur, shakei yur, ngawo kazatla, vānao thāda yong kazatla, okathui awungabing, mikumo saikora, wungnaobing, ngalei khamunga hupta, yaronnao ngalānao ngarumda, kasārnaola, naoshinaola, saikora Proho mingli soranu. Aming mang khayākakāna, awui tekhamatei okathuilila, kazinglila chuimei. Awui mibingwui vang pangshap akha sākāmihaira, awui katharabingwui vang solu, awui ngalemli khalei Israelnaowui vangla Proholi solu. Hi kathara tuina. Atungwui akhon hi kateokha maringphānāmana kha thālala, thāda ithum thāda adjust sāhaosa. Ina thāda ashang ina hāngda khalei mashādo, kashao sādala maningla, shai chang. Phaira kaji. Doctor Ismail, thank you very much for your greetings. This morning, our meditation is based on Psalm number 148. It's the call to the whole creation, in fact, to the whole universe, to praise God. To the heavenly host, to praise God, to the people on earth, as well as to the creatures and to the natures on earth, to praise God. This is a preaching on ecology. Through our poor stewardship of the gift of creation that God has given to us, we have muzzled the voice of creation, the voice of the birds, animals, the voice of the rains, the snow. We have disallowed them to praise God. And this morning, I want to bring to the attention of our congregation that we have to repent of this sin and allow nature to sing God's praise, because that is what God's want. I forgot in my introduction to also mention that I learned an Indonesian song. I don't know whether this would be in the same dialect as yours, because in Indonesia you have different dialects. Somebody, a missionary from Indonesia, taught me a song in a conference. It goes like this. I hope my voice is still good. It's an action song. It goes like this. Aram sam sam, aram sam sam, kuli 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 ram sam sam, arave, arave, aram sam sam. Is that an Indonesian song? Oh, Batak Indonesian song. Chi khai kaphābingna laa kasāna ji. Ya, arui Marikhong khailaga athang hithā khai jina. khaizat, yana athumwui phone chi khangkā tipkā, laga sāranu kashok chi thāda mit chang, khai kaphābingna laa kasāna chi. Athang Bible pāmina pākahai, laa akhum, laa mashing, kachangkhat pāva mashing jira, akhum majimara, laa khila sāuda, laa mashing 148, chi masot khamiwui laana, kala maramna. Chili khani zangda lei. Kharepali kazingramli khalei saikorana Varivarali masotmilu kaji akha khareli laa chili zangda lei. Laa kakhane song chi okathuili leida khalei saikorana Varivarali masotlu zangda lei. Kazingramli khalei kazingraobing kala ashangvabing Varivarali masotmilu jiakha ithum phaptāi. Kajiya kazingraobingwui ot Varivarali masot khami chi athumwui otna. Kazingramli khalei ashangvabing hi Varivarali masot khami hi athumwui ot ngarutna chi ithum phaptāi. Okathuili leida khalei mi katongkhalila masotmilu. Awungabinglila masot khami hi milu da hāngda lei. Mibinglila, raonaobinglila masotmilu hāngda lei, ithum phaptāi. Kha chilila zangda lei akhapava, okathui, sāyur vāyur, thingnā rahā, tara, pham, hikathālila masotmilu da hāngda leida. Okathuiwui manglā makazang otbing hina Varivarali masotmipaila kaji question dala. Mikumo ithumva khamor leihaokida Varivarali masotmi kahai phaira, pira ithum chi phaptāira. Kha manglā makazanga kaphung, tara, kong, phungrei hina Varivarali masotmipaila? Bible wui kathei athishurdava masotmipai. Vānaobingnala Varivarali masotmilu da hāngda lei. Vānaobing hina hithāda khamor makāsālapai, tui mamatuisālapai kajina. Kha vānaola athumwui tui matui leiya. Athum vānaowui kathembingna hāngda ringkaphāwui laa leiya, vānaobing hi. Ithumva mikumowui khanā hi eina nganāhaida maraka akhali makathei. Kha vānaobingwui athumna laa kasā atam tharan hili ringkaphā laa leiya, ngalā kahui laa leiya, kala kula kashi kapai apong rārāda lei jiakha chiwuila laala lei ji. Ithum mikumo hi khanā hi manganāthei chieina ithumva mathei jila, ithumva akhamang shāja akhon ji. Kha vānaobing hila akhon chatchat eina Varivarali masotmida khaleina. Varivarana semda kahai atam tharan chili laa sālaga ili masotmilu da semkahaina vānaobing hili. Ngawo kazatbingla Varivarali masotlu da hāngda lei. Tarkong kathā, chirang kathā, tarkong kathā kha na i chungchang mathemda leira. Achon tang itangwui meeting chili, ina ojā kharesuili, Tangkhul tui eina crocodile li khi hokhala ji ana tarkong hoi kajina chang. Ila kathei thei sākha malaikahaina. Kha ojā kharesuina tarkong da hāng chieina i phaningung jina chang. Tarkong, chirang jiakha chameleon li kahāngna chang. Hibing hilila Varivarali masotmida leida athum hilila. Athang kapā chili Varivarana athumwui vang leiret haimihaida lei kajida. Kachangkhatpava tarkong kasā, phara kasā hi, larei kasā hi, athumwui leiretli zatda khalei atam tharan chiliya, athumwui leiret jiakha athumwui boundary jiko. Varivarana khetmikahai athum boundary. Chi lungli zatda khalei atam tharan chiliya, athum eina ithum hi ngasopai jina wo. Kala athumna chi lungli ot sāda khalei chi ringda khaleili Varivarali masot chikatda khalei. Kha athumwui leiret chili mikumo ithumna kānzanghaiakha, chili ithum khangatak chi shok jila. Khangachā pharana lareina mikumoli ngakaikashi hi, tarkongna mikumoli ngakaikashi hi malei jina, khangachā, athumwui angachā, athishurda nature, athishurda malei jina. Kha ithumna athumwui shimpam chili khavā atam tharan chili, athumna ngacheekahai atam tharan chili, iwui shim hi ankhuithuihaora, iwui nao hi ankhuithuihaora kaji atam tharan chili, athumna ithumli rālaga attack rākasāna. Kha khangachā, Varivarana sātākahai sāyurbing hi, mikumoli sākashi hi maleimana. Ithumna athumwui apam chili, shim chili khavā atam tharan chili, athumna ithumli sākashina. Varivarana leiret yekkami kahai lei jida. Chi lungliya athum Varivarali masot chikatta leida khaleina. Ithumna leira chi kakān atam tharan chili athumna Varivarali atam kachida masot chikatta lei. Kaphung kachuinala Varivarali masot chikatta lei. Kaphungwui aton china muiyāli kangasun chieina, kazingramli awui aton china kasā, apāng eina kamit chieina, chi theilaga awui asho alep chi theilaga athumna Varivarali masot chikatta. Kaphung hina hithāda khamor tui maleimana. Kha awui asho alep kakashung chieina Varivarali masot chikatta. Pham, horam, kazing hinala Varivarali masot chikatta. Pham eina horam katā hi mi kachungkhali mathān ngasaka. Iramshong horam hi maleithukida chākha matheimanei, kha shapshi ngaleiliya Christmas marāranglakha pham hi aram ngarailākte. Chieina pham hi Christmas mamangli rāhaiakha achukum kum ringphāhaira, chieina athumna White Christmas kaji chi, chili kahāngdala. White Christmas jiakha pham rālaga Christmas hi kasā ringphāmei chi, machu shokmei chi, shapshinaobing hi. Pham katā atam tharan chili, pham china Varivarali masotmi. Kazing kharo atam tharan chili, kazing chinala ayat unglāk eina ungkatā atam tharan chili, mikumoli ringphāngasaka. Varivarali masotmi. Kha, ithum mikumo hina, aruiya ithumwui kankharam hi eina, sāyur vāyur vānao katong hi ithumna sāshimit kaji haira. Thingrongla ithumna katātā haira. Kaphungla ithumna shimān ngasak haira. Kaphungli vālaga ngalungkui semkhavai vang khuihaokida kaphungwui azak chila ithumna suitā ngasak haira. O kaphungwui ngalei chi chui chieina kaphungwui khamathā chila ithumna suitā ngasak haira. Haokaphok Genesis li Varivarana okathui kasem atam tharan chili, thangthangli semtālaga, ana yanglaga, ana semtāda khalei chi yanglaga Varivarana, as, hiya mathāhaira chang, Varivara khalatta hāngde. Na ila ithumna kasāda khalei ot hi marākakhali yanglaga, as, mathāhai chang kajina da. Maningla nana rārakda khalei, kachonkhopda khalei, or even nana hanhāngda khalei chi mathālāk eina yanghaiakha na khalattala, mathāhaira chang kajina da. Mikumo ithum eina tangda ithumwui otsak chi yanglaga mathāhaira. Varivara ana awui otsak chi yanglaga, thingnā rahā, kaphung, sāyur vāyur, kong chi yanglaga mathāhaira kaji hi kashung kahaina da. Varivara eina tangda yanglaga, as, ina semda khalei hi chang, kashung haira kajina da. Astronauts, arui kachāng shirāli paizatda khalei mibingna hāngda, athumna kazingramli kakā atam tharan chili mathāmeithuida yangda khalei, shirā kathā yangda khalei atam tharan chili mathāmeithui kaji apam chi ithumwui okathui apam hina ji. Shirā khangatei yanglala, zimikli yanglala, mamathāmana, kha okathui mathāmeithui. Okathui hi machu hi athumna hāngda khamayingna ji. Khamaying chili kachar kateo kazanglaga chang, ashat kalāk eina, rashi kalāk eina, ngateihāng eina, ngakaikhang eina leida khalei chi thei ji. Kha ithumna maningshāra kha, mathālāk kahai okathui hi masāngluimara. Ithumna azak chi chaksi ngasak haokida, ithumna ramshong thingrong hi tutek haira kachungkha. Matutekla kaji maningmana. Kha arātāda tutekakha pera maleimana. Ithumna henda tutek haokida aruiya kazingla marothura, kazingla maroakha thingrongla maphorshokmara, thingrong maphorshokakha kasā hila marāra. Bangalore li theilala, achukumna kasā hi khamar leide. I 2013 li katā chi sāya kha hithāda masāmana. Ajakum chi hithāda masāmana. Achukum hi sālāk kahaina. I 1983 wui September eina thuilaga 87, iwui campus li i lairik tamsā china. I lumkachāng zingkum khani, i shim maungmana, hili kapamna, April, May hi. Arui hostel chili ngalungkui eina sāda khalei chi. Azingwui room bing chi semmeiya, i atungli kapamna. Kasā i phaningungda lei, kasāva sāya, kha fan masingmana, i pipaiya, yaothui zatpai. Kha aja fan masingakha mapampaithulaga, fan maleiakha mapipaithulaga, ithumna thingrong kasā hi Katātā chieina kasā hi ithumwuili haophok haina. Achonthangwui Sunday chili Tangkhul Baptist Pastors Association chili pastors bingna hithāda theikhui akha lei. Ramli mei thing riktāda khalei, chunglāk eina chungmeithuida riktāda khalei hi pastors bingna riktāi ji. Pastor wui shimli khumei leihao, kala zātam khang kazā leihao kida riktāi ji. Chieina pastors bingna chili kahāng, sāpaiakha ajakum eina thuiluilakha, ithum pastors bing hi mei thing kharik hi suitāhaosa, laga sāpaiakha pastor katonga guest eina zātam hanan hāngphai sāhaosa da leida khaleina da. Kajipawa ithumna ramwui thing katonga thuitekahaiakha ram hi azakla mamathāluimara, kasāla sāhaora. Ithum hi kateokha ningshar phokhaosa, thing kasā tuikatek hi kateokha suitāhaosa kaji ithum achonthang chi ngazeka. Ithumwui ngahong hi ithumna ngaikhangasakmang maningla ithumwui tarala ma arui shopaihaora thāda ashi laa kasā kupaira chieina, window kasā chi shokngaibing shoklu. Ithumna, ithumwui tarala, ithumwui masila, ithumna sāmakhao kahaina. Ithumwui keinung, hili Bellandur Lake chili theida lei. Industry bingna athumwui khamakhao chi rāhisang chieina, sabonwui khila chi soap sat chi kashok thāda yang, yanglāk eina shoklaga shongfalila shokdala ji. Tara eina tangda makhaongasakhaira. Ulsoor Lake chi ithum atamli tharzāri kahai, tara chi arui achonthang chieina khai kachungkha thihaira. Kajipawa miphu saikorana athumwui makaphā, athumwui makhankhana ari arai chi katonga chi rāhisanghao kida khaibingla maringpaila chili thisanghaira. Kala ithumwui sāyur vāyurla, chaonila, vānaolila, ithum katonga rengkān kaji haira. Marenglu kaji maningmana, kha atam chāda renglu kajina, sāyur vānao kasā hi. 1988 li iramli environment wui matangli iramna seminar kakhuikāna. Chili college wui iramnao college lecturer kasā akha, nathum kaikha theilei Ojā Ngaishi, arui retire sāhaira. Ana resource person akha sāda iramnaoli thāda kakahāngna 1988 lina. Iramnaobing, aruiya iramli leida khalei, iramwui ngahong leida khalei chaobing hili naomei eina makapla, aruiya photo eina kapsei da ana kahāngna ko. Naomei eina kakap atam hi henkahai ko aruiya. Kha athumli ithum photo eina kapsei kaji. Iramnaona ali manuishida. Kachikathā idea da, naomei eina makapla khila eina photo eina camera eina kaplu kaji hi mangkhamuna da. Kha Ojā Ngaishilong hiya theithangmeilāk kahaina da. Chi atam eina theikahaina environment hi ithumna mathālāk eina mangākakha thangkha ithumli sāzaora kaji hi theikahaina da. Aja iram kasāliya sāvārengla pangda maleipapamana yang, chi ithumwui suikatāna. Ithumwui hao atamliya, ithumna kaphung ngahong, thingnā rahā, sāyur vāyur hili mathālāk eina kashung eina khayangda. Ishāvāram Krehāngli ina yaronda leilakha awo ayili khararchan ungsā chili, athumna hāngda Krehāngliya ithumwui ngalei hili khayāshilāka ji. Ithumwui ngalei hili khayāmashila ot kasā akha khana mi chipa chili fine dai ji. Atam akhali kha chi meeting pamda khalei atam tharan chili, mi akhali athum hi chān kazeklaga, mi akhali kha china kaphen khalei kahaira. Chieina mipa china awui, awo ayi atamli ko. Mipa china awui kazei singlaga malung vātnaohaokida, nathumna ili thāda phenpaila da awui kazei chi khuikālaga ngaleili ana sangai ji. Awui kazei chi. Chieina khawui council china ali, nana khawui ngaleili hithāda chipatpaila? Nawui kazei chieina khawui ngaleili nana hithāda rungsangpaila? Chi mamayāmana, nali fine tāra da ali fine tāi jida. Ngalei hina ithumli mizā mimangda khalei, ithum ngalei atungli zatda khalei, ngalei atungli shokda khalei thingnā rahā hi ithum tara hi ithum manglaga zāda khalei. Ngalei hili ithum khayāshi phalungra kaji hi awo ayiwui atamli leikasāna. Thingrong jiakha, ishiwui haonaobing hi khare atamliya thingrong hi vālaga matuithek papamana jida. Ina la ngahānyangkahaina, i research sāda leilakha. Kachikathā kathāda nana thingrong akha hi tutekra jiakha ngalāngda matutekmana ji. Nawui ngahā hi khuilaga nana tutekra kaji thingrong chili vāshitlenlaga na chithang chi ngayā shong ungpihaora. Chieina chithang ngayā nawui mang chi nganāra. Mang chi mathāakha akhama sāvālaga na tutekpai. Or akhama vālaga nawui ngahā chi thing chili, thingrong chili mashimenlaga, mashilenla tātunghai sāsi jiya. Hiya iwui vang maningmanei da thing china matutek leimana ji. Awo ayi atamliya shiyan chikan hi leilaga okthui kasāna. Arui ithumva shiyan chikan hi maleila, leiret chi maleila, henlāk eina okthui kahai atam chi rākahaina. Laa mashing 148 china hāngda lei hi. Okathui saikora mimang maningla okathui saikorana Varivarali masot mingasakngaiya. Okathui katong hina Varivarali masot khami hili sāngasak jiakha ithumna sā kaji ot khalei. Ithum thingrong lingsang phungra. Ithum ramshong khuram kaikhava thingrong lingsang hi khuikā phok haira. Hi khamathāna. Youth bingna thānda North li ajakum chi i theiya, North wui khu akha thingrong lingsang phok haira. Hi khamathā akhana. Kala city li pamda khalei ithum thāda thingrong lingsang hi ithumwui vang chance kachungkha maleisālala, ithumna shichinda khalei kasā hi kateokha ningsharda kashina darkar sākahaina. Ithumna shichinda khalei sāpaiakha recycle sākapaibing chi shichinna kajina. Nana lairik shichinda khalei kasā hi, nana shichinkahai thili semluikapai, shichinluikapai. Kajipava arui kaikhabing hi ithumna bazar li kachungkha shichinda khalei hi, bag kasā shichinda khalei hi, nana lairik shichinda chi factory na recycle sālaga shichinlui. Recycle sākapaibing hi kashina phai. Shapshi ngaleiliya, ina aya newspaper li pākhui hi, shanao akha aming hi Catherine Kellogg kaho, America li kapam. Anava ina shichinda khalei ot hi recycle sākapai mang hi shichinra, masākapai i pangda mashinmara da, ana kum akhali shichinda khalei recycle mang sākapai ming ot shichinlaga, recycle masākapai otbing chi ana kharup khuilaga, bottle akha, ithumwui jam bottle chi, chilakha mang sangchitla. Jam sāda ithumwui ariwui cover kasā chi recycle masāpai, ithumwui tablet wui cover kasā chi recycle masāluipai jang. Chikathā chi ana kharup khuilaga, kum akhali ana recycle masākapai otbing chi, jam wui bottle chilakha mang. Kha na chungchang ra nana Bangalore pamda leilaga recycle masākapai ot kayākha na kum akhali kayākha bag akha kāra, ai lang khalangla langsālapai jang. Chieina hi kateokha ithum hi chukkhamaja hi phākahaina. Varivarana okathui semkahai yanglaga, as phākachang haira kaji hi ava hānga. Phākachang kahai otbing hina ili masot chikatranu kaji ava hāngkahaina. Kha ithumna aruiya phākachang kahai otbing hili masot khamiwui atamla apongla mamithura morei hi ithum phungkachang haira ithum hi. Christmas wui laa okathuili mathānranu kaji ithum Christmas kharā atamli sāchinga. Kha chili stanza khani chili tui ritlāk kahai khani zangda khalei ithum malaihai, malaihai chi Christmas kuphaiakha. Stanza khare chili, kazing ngaleinala laa sālu, chi zangda leida. Jishu Khrista rākapharā atam tharan chili masot khami laa hi ithum mikumo mang maningla, kazing ngaleinala, kazingnala, ngaleina laa sā, chi zangda leida. Chorus kakhaneva chili, kaphung tampak ngayi kongli khalei manglā kapai vaolu da hāngda leida. Jishu Khrista kapharā atam tharan chili mikumo mang maningmana jang, kha thingnā rahā kaphung katongkhanala masot chikatda khaleina. Rome wui, Romenaowui akhum 8, tuizā 22 eina pāta akha, okathui eina tangda ngatangkhami hi ngaraida khaleina chi zangda leida. Ngatangkhami hi ithum mikumo mang maningma ko. Kha okathui eina tangdala ngatangkhami hi Varivarali ngaraida lei kaji zangda khaleina da. Zingkum thingthingkhawui vang okathui hina, thingnā rahā hina, kaphung hina ithumli yangmihaira. Matailāk eina kaphungnaobingliya, ithumwui awo ayili yangrāmi kahaina. Thaomi kahaina. Ara ithumna kaphungli, thingnā rahā hili yangkhavai atam rākahaina. Ithumna ningkashi kachithei sāda. Achonthang Friday, April tarik 22 chi okathuina Earth Day da mayonda. Okathui zimikshoda. Varivarali makathei mibing eina tangda okathui hi ithumna yangphalungra jihaiakha, Varivarali katheibing ithum kasāda lāngda mayangkida. Genesis akhum 1 tuizā 26. Munglu, Varivarana mikumoli munglu, mungranu kaji hi ithumli okathui sāpharānlu kaji maningmana. Kha iwui mahut yangsālu kajina. Kali kasāda nawui ngasotnaona nali ashim unghaora, iwui shim chi, iwui apartment chi na rāpamli yangmisālu jiakha nana vālaga chi sākazāmihai, awui bedroom la thāda makhaoda hai, toilet la thāda sākatek zangmirai kha, a rākha theikha kathāra, a maringphāra. Nali yanglu kajina da, sākazāmlu maningla. Varivaranala ithumli okathui hi yanglu kajina da, sākazāmlu kaji maning kajina da. Ara okathui hi ithumna mathālāk eina yanglaga, Varivarawui mingli mathālāk eina yanglaga semkālaga, okathui saikora hina Varivarali masot khamiwui vang semkakā hi ithumwui atam rākahaina. Vānaobing, sāyur vāyurbing, pham, tara katongna Varivarali masot khamingaina. Kha ithumna sāmakhaohaiakha, athum masot mamirarmana. Ara ithumna sāmathālaga, athumli Varivarali masot khangasak atam hi rākahaina. Ithum hi chukmajalaga okthuira, ithum mang maningmana, okathuinala Varivarali masot mingailāk eina ngaraida khaleina. Ithumna athumli masot mikhavaiwui vang khangarān sheba kasā hi atam hi rāhaira. Amen.